Dêr't de fjilden fan kleur fersjitte, dêr't de wyn giselje kin, dêr't de loft ûnbidich en de kime klear is, dêr is it sykjen nei in nij ferhaal. Wa binne dy minsken dy't meitinke en meiskriuwe oan dat ferhaal? It flakke lân beklimme, de kop boppe it meanfjild, foarop geane en rjochting sykje yn dit skimer gebiet? Rimpelingen oer it plattelân. We wolle wol foarút, mar as der dan wer nije ideeën en regels fan bûten oanfleanen komme, is it mis en sette we de hakken yn it sân. Hoe kin dat? Moatte we der oars nei sjen? Moatte we in oare hâlding oannimme? Wat is ús perspektyf? Der binne minsken dy't har yn dizze fragen ferdjipje, dy't nei antwurden sykje. En der binne ek guon dy't de skeppe al yn 'e grûn set ha. Letterlik. Blije. Doarp oan de Waadkust. Krimpgebiet, wêr't se sels net safolle lêst fan hat trouwens. Nee, sa fyn je him net moai. Sa. Se binne grutsk op har doarp en streek. Op Jon van der Weij, ien fan de tûkste autocrossers fan Fryslân. It kwelderlânskip achter de seedyk. Se bouwe der sels in nije terp. De terp fan de takomst. Ja, zie je, staan nog met de âlde datums op. Maar ja. Ah, oké, mar dan filmje we wol omhinne. Jan Fennema wie opsichter by de lânoanwinning en is mei syn diafertelling wol mear as 600 kear derop út west om frouljusferienings en gearkomsten fan doarpsbelangen op te fleurjen. Mei leafde docht er it noch in kear. En ik woe dan eigenlik mei de namme begjinne. Want Blije, wêr fyn je sa'n plak namme hjir yn hiel Fryslân mei dy betsjutting? Want Blije hiet froeger Blita. En Blita betsjutte plak yn it slyk. It is in hiel hecht doarp, fyn ik. Ja, dat is myn erfaring. Minsken, ja, in protte mei elkoar, grutte groepen jeugd dy't in protte mei elkoar docht. Der is net in hûs te keap mear, dus dat seit wol genôch folgens my. Wy ha hjir in shantykoar hân en dat hear, dat neamden we de Slykstappers. Wêrom? No, dêrom. En omdat wy hjir ticht by de see wennen, dat toch in protte slyk is. Hjir komme ek de bêste ierappels wei, hè. No, dit is Blije dan fanút de loft. Blije kin model stean foar in doarp dat him net delleit by it predikaat krimpdoarp, want dan binne je in doarp sûnder takomst. Dat bepale se sels wol. De takomst laket har earder ta, seit Doarpsbelang. Want in pear wike lyn ha se in heal miljoen euro fan it Waadfûns krigen om dy dream fan in terp achter Seedyk echt te bouwen. En dat is dochs bouwe oan de takomst. Hoe soene je it oars neame moatte? Dit gebiet is steeds mar út de see ûntstien, mar we binne troch de seedyk is it eigenlik dat we ôfsluten binne fan de see, terwyl dat dy in hiel grutte ynfloed hat yn de hiele ûntstean, it ûntstean fan dit gebiet. Dus we seinen fan no, wy moatte net mei de rêch nei de see, mar we moatte mei ús gesicht nei de see, we moatte sjen wat de see docht. Nou ja, dit is in terpelandskap. Se seinen, no, wat soe dat no moai wêze dat we bûtendyks in terp ha, dat minsken ek noch wer de kwelders op kinne. Hè? Dus dat se dêrhinne rinne kinne, dat se dat erfare kinne. Gewoan dat gebiet, want it is natuerlik in unyk gebiet. En uh, nou ja, no is it safier dat we eigenlik bouwe kinne. Hast de sintugen goed iepen? Dan kin it lok der goed trochhinne streame. It gelok fan Fryslân. Dat earne en ea by dy nei binnen kommen is. Yn it ûnthâld fan dyn liif tahâldt. As in teaterselskip in foarstelling makket oer geluk, geluk op it plattelân, dan moat der wat mis mei wêze, toch? Dan sprekt dat net fansels en moatte we it der dus mei syn allen oer hawwe. Tryater giet mei de foarstelling It gelok fan Fryslân by de doarpen del en freegje de minsken dêr wêr't se gelokkich fan wurde. It gelok fan Fryslân. Der foar mekoar wêze as it derop oankomt. Elkoar sop jaan as treast yn swiere tiid. Rummikuppe. In lege wasmand. Binnenpretjes die worden opgemerkt en zonder woorden gedeeld. Sjoen wurde troch in oar. Ik sjoch dy. Elkoar útklaaie mei de eagen, tútsje, striele, seks yn de natuer. Freegje in Fries wêr't er lokkich fan wurdt. Freegje in Fries wêr't er gelokkich fan wurdt. By it Fries Sociaal Planbureau dogge se dat en ûntdekke wat se de Fryske paradoks neame. In rare tsjinstelling. It wolfeartsnivo is yn Fryslân leger as gemiddeld, mar it geluksnivo is heger. Dy paradoks, dy tsjinstelling, is nijsgjirrich, want ergens dêr sit de ferriuwing mei al dy nije regels en plannen fan oerheden dy't op dit stuit oer ús hinne útstoart wurde. Als het gaat om de, ja, om de grootste plannen voor de toekomst, dan zie je toch dat er experts zijn of, of politici die ja, de plannen formuleren, die heel erg ambitieus zijn, die heel erg ja, ergens in de einder liggen. Uh, terwijl, ja, als je dus deze tour loopt, dan, dan besef je, ja, het ligt niet in het einde. Het ligt hier in het hier en nu. Uh, ligt het. En juist daar uh, hebben wij, heeft, heeft onze regio iets te bieden. Marijn Molema is programmalieder by it Fries Sociaal Planbureau en bysûnder heechlearaar regionale fitaliteit en dynamyk. Syn wittenskiplike syktocht rint suver oer deselde paden as dizze teatrale gelokskuier. Mooi. Heel mooi. Ik, ik denk dus dat het inderdaad in dat programmatische van deze tour zit. Dat jullie daar nu mee komen, op dit moment. En het woord corona valt ook af en toe. Hè? Van, van dat geluk dus niet zit in nou ja, dingen die van boven komen of, of van opzij, maar dat het eigenlijk hier, hier, zit, hier is, hier en nu zit. Ja, precies. Ja, het zijn de alledaagse dingen die het toch eigenlijk heel erg fijn maken. Uh, en mensen worden die zijn ook door de, door de boerderij gelopen, door de leegstaande stal. Ja. En dat raakt heel veel mensen. Mm -hmm. uh, dat, dat, dus, dat is ook iets nostalgisch natuurlijk, dat iets er niet meer is. Die doet het ek wol. En die ek wol, dêr in kear niks oan. Hartstikke goed idee. Dat soe wêze kinne. Ik sis fuort net dat in doarp dea is. Mar hjir is safolle minder as doe. Uh, doe't wy jong wienen, dan wienen hjir twa muzykkorpsen. En letter doe, doe kaam der noch ien by. Uh, doe wienen der trije. Uh, binne der net mear. Net ien mear. Der wienen trije, trije sangkoaren. Binne der net mear. As dat wat der net mear is en it de lytse dinkjes út it deistich libben binne dy't ús gelokkich meitsje, wêrom binne wy dan sa benaud dat gelok kwyt te reitsjen? Dêr is toch gjin reden foar? Ja, mar sa wurket it net, seit heechlearaar Molema. Dat komt omdat wy healwei de foarige iuw sels it stjoer oer ús eigen regio út hannen jûn ha. En dêrtroch it gefoel dat we de grip kwyt binne. Dat de dingen ús oerkomme, yn stee fan dat we sels bepale wat der gebeurt. Nou, in, in de naoorlogse periode was het vooruitgangsgeloof heel sterk. De behoefte aan modernisering, een moderniseringsverhaal. Het was een verhaal wat we hier niet zelf bedacht hebben, wat voornamelijk ook ja, van buitenaf over ons is, uh, is afgekondigd en waar we natuurlijk wel heel hard aan meegedaan hebben. Ik wil daarmee niet zeggen dat dat, dat dat allemaal verspilde moeite is geweest. Ik denk dat dat ons heel veel gebracht heeft. Ons ook heel veel welvaart en welzijn heeft gebracht. Maar het is een ontwikkeling die ons eigenlijk van buitenaf is opgelegd? Ja, wij waren uitvoerders. Wij waren uitvoerders. Dat se yn 'e stêd oars leve en tinke as op it plattelân is gjin nijs. Mar wat wol nij liket is de wjerstân op it plattelân tsjin alles wat Rânestêd, lanlike polityk en media is. En seker as dat him ek noch mei ús bemuoie wol. Dan kinne je maklik de skuld dellizze by social media of populisten, mar je kinne ek wat fierder sykje. En dat docht filosoof Hans Peter Benschop. Benschop tinkt nei oer de takomst en ûntwikkelt dêr fisy's foar. Hy wit dat de minsken op it plattelân bêst wol foarút wolle, mar dan net op de manier dy't bestjoerders en wittenskippers foar eagen ha. It ferskil sit him foaral yn de wurdearring fan wat der no al is. Kijk, datgene wat wij nu doen, ons dagelijks leven, datgene waar de mensen in het landelijk gebied mee bezig zijn, of dat nou landbouw is of andere dingen, dat komt niet voor niks. Dat, hè, dat, is, daar, dat, dat is een manier van leven geweest en een manier van produceren en een manier van wonen die in de loop der tijd ontstaan is en die evolutionair het goed gedaan heeft, want anders was het weg geweest. Dus datgene wat er is, dat, dat is eigenlijk, datgene wat er is, wat, datgene wat bestaat, over, is, een, zijn, is allemaal overlevers. Dat zijn, die, die hebben de evolutie overleefd. En dus daar zit eigenlijk altijd een soort conservatisme in het dagelijks leven. Dat konservatisme, dat wat goed is behâlde wolle, dat jout in oar besef fan tiid. Foaral op it plattelân libje minsken yn herhalingen. Op it ritme fan de dei, de wike, de seizoenen. En dat jout in fertroud gefoel. Je staat op, je eet, je werkt, je brengt de kinderen naar school. En dat zijn allemaal dagelijks terugkerende fenomenen. Dus eigenlijk is de tijd daar een soort van circulair. Er zit in de dag een circulariteit, er zit in de maanden, in de seizoenen zit circulariteit. En er zijn een heleboel dingen die constant terugkomen qua activiteiten. Hè, dus zorg, voor, of het nou voor mensen of voor dieren of voor kinderen is, elke dag hetzelfde hoor. Ze moeten allemaal elke dag eten. En ik heb het gevoel dat beleid en gewoon het dagelijks leven daarin echt verschillen. Dat ze een ander tijdsbesef hebben. In die zin van, er is een lineair tijdsbesef, lange termijn. Bestuurders leven in vaak hele lange termijn planningen. Met beleidsdoelstellingen die tot in 2050 gaat. En die ontwikkelen daar allerlei plannen voor. Die vaak ook jaren duren. En waar En het lineair tijdsbesef van een beleidsmaker of van een wetenschapper betekent, begrijp ik dat goed, dat hij zegt van het is nu 2020 en ik leg een lijn naar 2050 en ik zie dat dat er gaat gebeuren of moet gebeuren. Ja, en dat moet, dat is het belangrijke. Ik zie dat dit moet gebeuren en de beleidsmedewerker of de politicus die, ik zou het geen agressie willen noemen, maar hij interveneert in een leven met een ander tijdsbesef. En ik denk dat dat onvoldoende onderkend wordt. Dat je daarmee ingrijpt in het leven van anderen. Dat dat allerlei ongewenste reacties zal oproepen. Hè? Van verdriet of boosheid of een soort van uit de relatie gaan, zal ik maar zeggen. Wat je Verzet. Verzet. Maar misschien ook nog wel verzet door gewoon het complete negeren van de realiteit. De earste autocross fan Blije wie yllegaal. 3 jier lyn binne se dermei opholden fanwege al dy nije regels dêr't se net mear oan foldwaan koene. No praten ze dat is onmogelijk. Nou, dat moeten ze nooit in huis hebben hier in Blije, want dan doen we dat. En zij dat wat omzien. En zij waren dat stadion zo'n groter. En dat wie zonder vergunnings en niks. En dat wie gewoon op een stukje longen. Geen intrede, niks. Dat je, nou ja, dat je hier wel, het professionaliseert steeds meer. En wij waren direct voor, en dat is nog zonder licentie rijden, koerders en dat soort dingen. Dus iedereen kon gewoon vrij inschrijven. En dat wie het idee ook een beetje, dat het ook nou ja, een beetje voor de gewone man ook nog te betalen is. Ja, wanneer is dat opgehouden? Uh, sjen, goed twa, trije jier lyn, tink ik. Wêrom? Ja. No, eigentlik troch alle regels. No ja, sa't ik sei, it hat wol 15 jier duorre. En no ja, dan wurde je ek wat âlder. En sommigen dy seinen wat mear apen en bearen. Sjoch, doe't je 15 jier jonger wienen, dan wienen je sa bang ek noch net. En dan hoegde der ek noch net safolle. Dus dat wie wol in bytsje de reden. It libben op it plattelân rint net allinnich neffens in oare klok, nee, ek oer in oare lânkaart, seit de filosoof. Om komplekse problemen yn 'e macht te krijen, ferparte wittenskippers en bestjoerders dy kaart yn losse ûnderwerpen en begrippen. En sa sjocht dy wrâld fan in burger der hielendal net út. Yn dy syn wrâld rint alles troch mekoar. Een geleefde werkelijkheid is wanneer je als mens in je tuintje zit. Je denkt na over de school van je kinderen. Je maakt je zorgen over je werk, want je hebt nog een deadline. Je ziet de rozenstruik die geknipt moet worden. Je groet de buurman waarvan je weet dat hij een zieke vrouw heeft. Daar zitten een heleboel dingen, spelen daar doorheen. Dat is een hele volle werkelijkheid. En die volle werkelijkheid is een andere dan die eendimensionale wereld van de wetenschapper. Ik wil geen moment een scepticus, een wetenschapsscepticus zijn. Hè? Dus al die vraagstukken, al die mensen die zeggen van klimaat is maar een mening, klimaatverandering is maar een mening, daar ben ik het echt niet mee eens. Maar tegelijkertijd moet je je wel realiseren dat op het moment dat je om klimaatverandering tegen te gaan of om de natuur, de natuurkwaliteit te verbeteren, als je dan actie wil van diegene die leeft in die wereld, dat dat een hele volle wereld is. En dat dat dus een andere wereld is dan die jij als wetenschapper hebt geanalyseerd en als beleidsmedewerker hebt gereguleerd. En die spanning tussen die eendimensionale wereld van de wetenschapsbureaucratie, zal ik maar zeggen, dus van wetenschap en beleid enerzijds, en anderzijds de volle werkelijkheid, die spanning, daar zie je dat, dat zie je nu gebeuren in de werkelijkheid. En dan zie je mensen boos worden, afhaken, bang worden. Ja, die smarige rotgozen, want als die Dat in de klopt winter wat is, Benschop dan zei. dan ben je dood. Maar yn Blije binne se net lulk of benaud, mar regelje se har takomst sels. En freegje de NAM, dy't al jierren gas ûnder it doarp wei sûcht, om mei te beteljen oan glêsfezel, fluch ynternet. Wat ha je nedich as je in gebiet ha wêr't net folle minsken wenje? Dan is goede bereikberheid oan diken en glêsfezel liket my, want dan kinne je in hiele protte. Der sitte ek mooglikheden, sis mar, foar om hjir mear minsken hinne te krijen. Ja, no ja, wit ik net oft ik dêr hiel bliid fan wêze Maar nee, gewoan dat it kontinu bliuwt. In bytsje útwreide, in bytsje mear minsken mei it bêst. Mar it hoecht ek net hiel drok te wurden, want ja, it hat ek syn sjarme dat it net sa drok is hjir, hè? En miskien leit dêr de iepening en it begjin fan it nije ferhaal foar it plattelân. Net wachtsje, mar sels bouwe oan dyn eigen dream, je eigen gelok. Minske, do sikest dyn gelok. Om't it him skûlhâldt yn it ûnthâld. Omdatsto it dy yn 't sin bringe kinst. En it gelok dy yn 't sin bringe kin. We zullen dat zelf moeten verzinnen. En ik geloof eerlijk gezegd niet meer in één stip op de horizon. Dat je een toekomstperspectief kunt schetsen waarin alles en iedereen zich gelukkig bij kan voelen. Ik geloof veel meer in verschillende stippen die dus veel ook in die zin decentraler meer in de regio zelf moeten gaan ontstaan. Vanuit je eigen kracht en vanuit je eigen potenties. En als je dat ontwikkelingsverhaal samen maakt, dan kan dat misschien nog wel enthousiasmerender en vooral ook inclusiever werken dan dat we dat eerst deden. Want in dat moderniseringsverhaal van weleer, van de naoorlogse periode, daar vielen natuurlijk ook heel veel mensen buiten de boot, die zich niet herkend en erkend voelden. Rillegau nei de oarloch begûn dy meganisaasje op te kommen. En iderien dy't hjir wurkje by in boer, no ja, foaral yn de fyftiger jierren, doe, ja, we kinne him eigentlik net mear brûke. En dy kin allegear nei bûtendyk, oan de bats of oan de slaai, peallen yn de grûn slaan foar rysdam en dy soart dingen. Ja, as dat der net west wie, dan hiene se allegear fuortgien, fuort moatten. Mar der binne yn dy jierren ek ferskriklik folle minsken hjir út Blije wei emigreard. Ja, en dat gie troch oant 55 ta. Want ik wit noch wol dy jonge dat ik neist siet op skoalle, dy binne yn 55 binne dy ferhuze nei Kanada ta. Ja. We begûnen dizze ôflevering mei de fraach hokker hâlding de plattelanner oannimme moat. Mar neffens Benschop is de hâlding fan de wittenskipper en de bestjoerders minstens sa belangryk. Voor mij is belangrijk het grote verschil tussen inzicht en handelen. Handelen doe je in de werkelijkheid zoals die is en handelen doe je dus nooit vanuit één perspectief. Want dan, zo zit de werkelijkheid niet in elkaar. Benschop komt mei in moai foarbyld fan in byldhouwer, hoe't dy oan it wurk giet. Een beeldhouwer die probeert een standbeeld te maken. En die heeft te maken met een stuk steen wat hij niet uit elkaar kan halen. Hè, want dan maakt hij het stuk steen kapot. Het enige wat hij kan doen is aftasten met zijn gereedschap, met zijn vingers, hoe die, hoe die, waar, die, waar, die, waar die kan hakken. Waar die zijn beitel kan zetten. En hij heeft wel een beeld van wat hij wil maken, maar hij zal dat beeld moeten bijstellen op het moment dat de steen het niet toelaat. Hè, want er kunnen aders in de steen zitten waar je op het moment dat je daar je gereedschap zet, het allemaal heel uit elkaar valt. Dus het is veel meer tastend. Die tastende benadering, daar zouden we denk ik veel van kunnen leren als het over de maatschappij gaat. Het fijne van een dergelijke van verbeeldingskracht en van beelden, is dat dat ook mooie beelden kunnen zijn. Droombeelden. En op dit ogenblik wordt het landelijk gebied heel vaak geconfronteerd met angstbeelden. Natuur gaat achteruit, krimp, economie gaat slecht. Hè, dus met angstbeelden krijg je mensen niet in beweging. Met droombeelden wel. Dat is leuk, die wil je hebben. Het tweede is, je zal ook moeten doen. En dan niet doen in de zin van wetenschappelijk, van ik weet wat ik moet doen, want die maatschappij zit zo en zo in elkaar, dus als ik dit doe, dan gebeurt er dat. Maar tastend. Als die beeldhouwer. Als die beeldhouwer. En dan nou werom naar Blije. En een dream die uitkomt. Ik ben geboren aan de Sedyk vroeger, ja. Hier vlakbij. Dus dat was eigenlijk mijn boarterstún hier. Dus we waren hier eigenlijk altijd te visken. En mijn zoon die werkte dan bij de loonwinningswerken, dus ja, daar wie ik dan ook wel eens heen. En dat had ik zelf ook nog die letter. Dat toen ik wat ouder was. Dus eigenlijk is dat hele gebied door de mensen makken. En vroeger waren de boeren al met die loonwinning aan de gang. En dan gingen ze in de tijd dat ze net vol op het loon binnen te dwan gingen, dan zetten ze de arbeiders boetendiks in om loon aan te winnen. En alle loon wat erbij kwam, dat wie dan die eigendom. En dat kost weer gas of heli of vee op weidje. Dus en later toen had het Rijk dat overgenomen. En toen is het op grote schaal gegaan, dus toen is het ook volle hudder gegaan. Dus nu had het eigenlijk een heel groot kweldergebied hier. Dus net alle mensen willen dit graag. Net alle mensen die rennen, zaten tot sliek heen en tot de slenken. Dus dan moet je een mooi plakje maken, dat de mensen dat beleven kunnen. Het waait hier ook altijd heel erg, dus dat is ook net handig. Nee, maar... Maar hier zie je dan een soort bovenoverzicht van het terp. Het lijkt wel een beetje een amfitheater of zo. Of? Nou, dat is ook wel wat het idee, dat je hier eigenlijk ook als dorp bijvoorbeeld een keer een picknick houden kan of zo, of een bijeenkomst even. Je moet eigenlijk ook een naaie slinger aan het dorpje aan, zeg maar. Ja, dat klopt, ja. Zodat heel veel de mensen in het dorp, die komen ook net achter die. En dat die dan zei ik, en komen ze jou om Boetendiks te komen, Wy hawwe foarich jier al mei in groep út it doarp hawwe hjir even west. Ja, de lytse bern hjir wat omboarte hjir by de, by de Rizendamkes. Oaren hawwe in eintsje fierder west. Guon dy binne dêr op it griene bleaun. No, sa hawwe de minsken, mar it heel, in hiel grut diel fan it doarp hawwe hjir in, ja, in moaie beleving hân. Wy hawwe bêst wol in protte jeugd dy't hjir ek bliuwe wol yn it gebiet. En miskien as we hjir wat meitsje dat der yn de takomst toch noch wat mear kâns is foar de jeugd om hjir in plakje te hâlden en te wenjen te bliuwen. It is gjin doarp sûnder takomst. Nee, fyn, ik fyn fan net. Salang as der noch minsken wenje en salang as der noch ja, saamhorigheid is yn in doarp en minsken wolle ergens foar gean, dan tink ik dat it gjin krimp is, nee. Ik geloof inderdaad dat we dat van binnenuit moeten doen. Aan moeten sluiten bij, nou, bij de cultuur en bij de historische gegroeide potenties van een gebied. Meer zelfbewuster zijn van de kwaliteiten die je hebt. En dat ook weten te verwoorden op een overtuigende manier. Zodat, nou ja, zodat we de aansluiting vinden bij datgene wat er om ons heen gebeurt. Maar ook om het, ja, om het in een groter perspectief te plaatsen. En als ons dat lukt, dan geloof ik dat dat best heel inspirerend kan werken. Je voortgevloeid voelen uit de grillen van de kosmos. Dat dy opgean fielst yn in grutter gehiel. Dat ik mysels hingjen fiel oan de elastiken fan de tiid. Tiid. Tijd. Het vergeten van tijd. Oare kear pakke we ús lânskip derby. Dat it dêr net allegear like goed mei giet, dat witte we. Mar wat seit dat oer hoe't it mei ússels giet? Is der in ferbân te lêzen tusken de kwaliteit fan ús eigen libben en de kwaliteit fan it lânskip? Het feit dat je, nou ja, daar onderdeel van uitmaakt, dat kun je natuurlijk ook wel heel pessimistisch bekijken. Ja, maar mijn tijdstukje is maar zo klein. Dat is maar helemaal de vraag. Er is natuurlijk prachtige poëzie geschreven dat op het moment dat je daarin opgaat, dan treedt de tijdloosheid op. Dan is jouw leven niet beperkt tot zoveel jaar, maar dan maak je op dat moment onderdeel uit van een groter geheel, een groter landschap. Maar dan besef je ook hoe al die processen gaan en daar ga je in op. En dan, ja, dan is er, dat, dat gevoel is eigenlijk heel erg belangrijk om die verbinding met dat landschap weer te krijgen, want dat wordt een onderdeel van jou.